Pamene dziko la Malawi likupita ku chisankho pa 16 September 2025, zolankhula zikumachuluka, gulu lina limanena kuti a Chakwera ayesetsa ndipo dziko lino likuyenda bwino, boma ndilomweli apitilize kulamula mpaka 2030. Ena kumati iyayi, a Chakweratu alephera kukwaniritsa malonjezano, tibwerere kwa atati a Peter Mutharika ndi chipani chawo cha dpp. Ndiye komanso Pabwera gulu lina la anthu lonena kuti iyayi, a Peter Mutharikatu adachoka pa mpando chifukwa choti adalephera kuyendetsa dziko lino komanso a Chakwera ulendo uno alephera kuyendetsa dziko nde sitingamuchotse wolephera wina nkumubweretsa wina wake woti tidamuyesa kale adalepherapo. Tikufunika kuti tipezeno mtsogoleri watsopano amene alibe mbiri yoyipa ya katangale komanso amene alibe mbiri yolephera kuyendetsa dziko lino. Nde anzathu a chipani cha udf nkhani imeneyi akumayikoka kwambiri ndikumatchula mtsogoleri wawo kuti Atupele Muluzi ndi munthu yekhayo amene angakwanitse kutukula dziko lino chifukwa choti iyeyu alibe mbiri yakatangale, alibe mbiri yakuba. Ndiye pano timati tikupatseni kulankhula kwa a Ntelera Vumbwe amene akukankhulanso nkhani yake yokhayokhayo ndipo timafuna kuti akamaliza musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Iya, tikulandireni okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli chigawo cha siku la lero. Lero ndi lachisanu, ayi ndithu tingolowera pa windo malingana ndithu ndi kukhala busy kwambiri komanso kusafikira Malawi komanso posathandizana kuzukuta nkhani zimene zikuchitika ku Malawi. Koma tithokoze kwambiri mwachisomo ngati timaoneka zimangovuta kuti mwina mpata kuti tichite voice kuti tafikira Malawi kuti tikumbusane ziwiri zitatu ndiye zimakhala ngati kuti tatalikira pang'ono. Chinthu choyamba ine Travumbwe pa mtengo wa mulambe kusamakwera machini omanga ndi mazomba mbande chimapanga chisochi zake pa ground pamaleka sakaniza pamaleka sankuluso male political family group komanso kuzukuta chilungamo komanso mafulamu osiyanasiyana timapezeka mmene muchitika tipwiti kuyenda nda Malawi. Tikupaseni moni chigawo cha kumpoto pakati kumwera komanso amene muli kunja kwa dziko la Malawi pamene tasala ndi mwezi umodzi ndi masiku kuti tisankhe mtsogoleri ku dziko la Malawi amene angatitumikire mu chaka chimenechi. Chinthu choyamba ndimalemekeza Malawi nonse amene mumasatira bwino dziko la Malawi komanso ndithokoze kwambiri makamaka anthu amene ali ndi nzeru ndi kuganiza kwa amene ayima pa chilungamo posafuna kupindikika kapena posafunanso kuzika m'mavuto mmene ngati anatiikira anthu ena mmene ankatiuzira mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP kuti ndi anthu ankhanza, ndi anthu akuba, ndi anthu asango komanso ndi anthu ankhwizi. Omwewo ankayankhula zabwino mu nthawi imene DPP inkayendetsa boma kuti ndi loyipa. Kuti tikavotere Tonse Alliance yotsogozedwa ndi m'busa Lazarus McCarthy Chakwera. Pakatikati pamene tidavotera Lazarus McCarthy Chakwera kudzera mu Tonse Alliance ku zipani 9 taonanso mazunzo mu 5 years imeneyi ngakhale kuti akuyesesa kupuluputapuluputa kuti azitha kuonesa kuti dziko la Malawi likhale pa mapu kapena kuoneka bwino koma chikonzerero chimene Amalawi adawasatira kuti awapase voti ndi chimene akukumana naso mavuto kamba koti zimene adalonjeza sanakwaniritsire ku mtundu wa Malawi. Timabwereza pano kunena kuti dziko la Malawi limasankha mtsogoleri amene amayang'ana miyoyo ya wanthu kapena thupi la munthu kapena thanzi la munthu. Akakwaniritsa zimenezi ndi zimene amazayambano tsopano kuzapanga chitukuko. Ndimatha kupereka chitsanzo Dr. Bakili Muluzi Mu nthawi imeneyo yoti Amalawi anali mu umphawi, adaonesesa kuti Mmalawi akhale ndi chuma, Mmalawi akhale wothekera kuti akhale wozidalira pa iwo okha popanda kuchita mantha ndi munthu wina wake. Chifukwa chake munazaona kuti anamasula agalu onse kunena kuti aziyendayenda mmene angafunire, azigula chinthu mmene angafunire, apange zinthu zimene zoti iye zikhoza kuwakwanirisira kuti dziko ndimene limakhalira chonchi. Ndiye zonse zija Ife titaona kuti dpp yatizunza tidakapatsa Lazarus McCarthy Chakwera kuzera mumalonjezo mwawo kunena kuti tizagula fetereza 4000 komanso katundu azakhala wotchipa, ndalama zidzakhala pena paliponse komanso nkhalamba zovutika zizalandira ndalama komanso zipatala mankhwala muzakhala kuti asakuvuta chifukwa mu nthawi imeneyoyo mukhoza kuona kunena kuti pamene ankafotokoza manifesto amenewa ndiye kuti anthu ankaona mazunzo mulamuliro wa dpp umene adawuthamangisa kudzera ku mavoti. Chabwino, ndiye lero lino tili pa Chakwera amene watilamulira 5 years timene tikuli tikuyesesa kusakasaka pa zabwino zimene mwina kutenga zinthu folo zimene adachitira Malawi zikusowa kuti tizipeze kuti tikhoza kuzipeza bwanji chifukwa tikaona chimene adapatsira vote a Chakwera Ndi kusika kwa mtengo wa fetereza umene nthawi ya DPP nkagulisa 22,000, iwo nkumene kuti 4,000. Anaona kuti Amalawi ndi chinthu chimene chikhoza kuwathesa njala pakhomo pake, komanso chuma chikhoza kukhala nacho mosayembekezera bwinobwino, funyana kuti achosa zonse mitengo imene amatipopolesa anthu a DPP, iwo nkukayika pa 4,000 ukaposa voti. Adapolomesa zinthu zambiri zimene zoti lero lino ngakhale kuti tikayembekezera m'misonkhano kuti akhoza kuyankhula chani, ndiye kuti azingotionesa misewu imene yoti mphawi wa kumuzi sangathe kukatasa kuti kapena ineyo ndili ndikusangalala kuti ndikaende pasewupo. Koma chifukwa chonena kuti adayiwalira zinthu zimenezo, chifukwa chake lero lino akungotimenya chathako. Ndiye Amalawi, pamene tikuyembekezera kuti pa 16 September pokasankha mtsogoleri, imene timakambira nthawi zonse kunena kuti Amalawi pokasankha mtsogoleri ku dziko la Malawi akaonesese kuti mtsogoleri amene ndikumuyika pa mpandoyo ndi amene angathe kutukula dziko la Malawi, amene alibe corruption ku dziko la Malawi. Zimene timakambakamba posatengera chifukwa chonena kuti ku Malawiko atsogoleri alipo ambiri, ndiye timawayika kunena kuti Amalawi eni kuchokera Sanja ndi Chipita, fufuzani mtsogoleri amene ali ndi experience yofuna kuti dziko akhoza kulisintha. Ameneyo ndi amene akhoza kulisintha dziko. Mufufuze atsogoleri onse amene ali ku Malawi, kaya apanga migwirizano, kaya asapanga mgwirizano, koma patsogolo pawopo muonesese kuti musayike mtsogoleri amene ali ndi katangale, dziko likhoza kusinthika. Muonesese kuti kabineti yake iyeyo imene ili patsogolo isakhale kuti ili ndi mabelo mthumba. Ameneyo akhoza kukwanisa kusintha dziko. Koma ngati tingachite pusipusi kumadziwa kuti mtsogoleri uyu ali ndi zikatangale, uyu ali ndi makalata mthumba, mabelo, ndiye tikumaganizira kuti akhoza kutukula dziko, sizidzatheka kuti dziko azalike pabwino kuti Malawi azasangalale, chifukwa iyeyo ngati ali ndi mulandu wakuba azayesesa kuti mbava zakeso zimene zoti zabazo kapena zimene zinabazo azazitetezeso. Ndi chifukwa chake timakamba kuti mbava kumbava zimatetezana, mbava kumbava zimatetezana. Koma chifukwa choti chilungamo choti titha kumayankhula kuwafotokozera Amalawi timangokwapyapyalika kuti Amalawi azioneka ngati zisilu amene kuti sadziwa, amangokopeka ndi khwimbi loyankhula anthu kuti kodi chabwino ndi chiti. Guys, pamene anthu adavota kuchosa DPP, panali malingaliro amene adawaona akuluakulu kapena kuzeranso kwa Amalawi ene, chifukwa anthu ena lero lino pamene timalapa mtengo wa fetereza kuti uli pa 100 chakuti 1000, amenenso anthu ambiri sakuyikwanisa kugula, komanso ngakhale mu nthawi ya DPP yo 22,000 yo anthu ambiri samakwanisa kugula. Ngati abakanika kugula fetereza wa 500 wa makoponi, kupeza koponi ija ndikumpasa munthu kuti inuyo kaguleni fetereza, ine mungondigera mundowa, even ngakhale lero lino 100 chakuti 1000 sangayipeze. Ndi chimodzimodzinso ngakhale fetereza pamene ankagulisa mu nthawi ya Bingu 500, anthu ena nkhuku imene imaso yokagulisa kuti akagula fetereza. Ndi chifukwa chake chipani cha UDF chinkabweresa ma starter pack kuona kuti ngati munthu amene akhoza kukanika kukagula fetereza ku Chipiku kapena ku pharmacy alandire starter pack, ngati muli ana 7 ausewu, ana ausewu alandire, apeze poyambira, yeah? Ndiye tiyeni Amalawi, pamene tikupita pa 16 September tikasankhe mtsogoleri mmene tikukambira kunena kuti tionesese ndi kufufuza bwinobwino kuti yekha amene ali wolodzedwa, amene ali bwino, amene alibe corruption, amene alibe katangale, ameneyo akhoza kusintha dziko. Koma kuchita mistake yoti tisankhe mtsogoleri chifukwa choti akuthyathyalika kuyankhula, koma tikudziwa kuti munthuyu ali ndi milandu yakuti, tikudziwa kuti munthuyu anaba pakuti, tikudziwa kuti munthuyu anapanga katangale pakuti, kuwapangira Amalawi. Ndiye zimenezo tikhoza kukatika mumavuto ife Amalawi. Komanso Amalawi, ndipezerepo mwayi kunena kuti nthawi zina anthu oyankhulira maufulu awa mukamawasatira, Amalawi muoneka ngati anthu ozelezeka, komanso Amalawi muoneka ngati anthu opusa, chifukwa simuoneka ngati inuyo panokha muli ndi nzeru nkuganiza kufuna kusintha mtsogoleri. Chifukwa wina aliyense pamene amakhala kuti wabadwa nkukula nkukuphunzitsa kuyenda, nzeru zimayambira pamene umayambira kuyankhula. Ndiye si munthu wina amene akhoza kukuwuzani kuti uyuyu anaba ndi akakuwuzani kuti munthu ndi wabwino. Munthu uyu ali ndi ziphuphu ndi akakuwuzani kuti munthu ndi wabwino. Uyu adachitira katangale mboma kuti Amalawi aphinjike ndi azikuwuzani kuti munthu uyu ndi wabwino, eh? Kuti zikadakhala kuti iyeyo sali mbali yake imeneyi, akanena kuti ndi chani? Ndiye tiyeni Amalawi, musamayikidwe nzeru anthu ena amene amanama kuti ndi omenyera ufulu kuti azikupusisani. Ndiye ife timabwera pano ngati Travumbwe kukuwuzani Amalawi kunena kuti pa 16 September, ngati mukuona kuti zipani kapena atsogoleri yekhayo amene alibe banga ku dziko la Malawi, yekhayo amene alibe belo la mtumba, yekhayo amene alibe nkhani yoguzana za ziphuphu, ndiye Dr. Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF chija. Chabwino, ngati chipani cha UDF chidachita zolakwika, ngati inuyo mumaziziwa, ndiye kuti ndi mu nthawi ya Muluzi imeneyo. Komanso a Muluzi akadakhala kuti adachita zinthu zolakwika mu nthawi yawo mu ulamuliro wa chipani cha UDF, ndiye kuti akadachosedwa pa mavoti. Koma chifukwa choti sadachite zolakwika ku mtundu wa Malawi, sanachosedwe pa mavoti kuzera mu chipani cha UDF, adasankha munthu ndi kuwina. Ndiye lero lino tikamasakasaka atsogoleri amene akhoza kupulumutsa dziko, amene akhoza kubweretsa pakati pathu chuma kuti chikhale m'matumba kapena mitengo inayi zizikhala zofanana zosasangana mitundu, ndiye ndi yekhayo amene alibe mtsogoleri amene alibe corruption, amene alibe katangale, amene alibe ziphuphu, amene ali ngati Atupele Muluzi, ndi amene akhoza kuthandiza dziko la Malawi kuti lisinthe. Ndanena kunena kuti atsogoleri amene akudziwika kuti ali ndi milandu kukhala mtsogoleri sangadzabwere kudzathesa nkhani ya katangale. Tidaona nthawi imene anthu amakapasa vota Chakwera, timanena kuti ndi mbusa, ndi Msamariya, alibe mbiri ina iliyonse, mwina akalowa mboma adzamanga mbava zonse zimene iwo ankaziona zimene zinkasakasa mu nthawi ya DPP. Koma chifukwa chonena kuti adachenjera, mamembala a chipani cha DPP zimene zinaba zoti zimangidwazo zidafulumira kukalowa ku chipani cha MCP ndi kukalandira maudindo ndi kuwaonesa njira zimene a DPP zimene amabera. Chifukwa chake aChakwera apezekanso mu corruption yakubaso ku dziko la Malawi, eh? Apezekanso mu corruption, zinkhani zoguza kuba. Chifukwa chake muone ana awo adalemera, woti kaya azilamu awo osaphunzira kulemera, fetereza makagula kubucha, zimene zija anabweresa nzeru ndi mamembala amene ankawazungulira nthawi imeneyoyo a achinapita Mutharika ndi kuchoka ataona kuti apa sitingabe, koma tikaphunzitse munthu amene sabayu akaziwe kuba. Chifukwa chake mukuona kuti MCP ili pa nambala 1 katangale nkuba ku dziko la Malawi. Ndiye tiyeni Amalawi, pamene tikupita pa 6 September pokasankha mtsogoleri amene ekhayo amati akamayankhula, komanso yekhayo amene amati ifeyo akatiunikira, ngakhale titamchitira choyipa, koma ife zimatibwerera ndikumazimveserera ndikumazimvera chisoni kunena kuti kuyankhulako ankayankhula. Lero lino tikamakamba kulephera kuyendetsa kwa dziko aChakwera, Atupele Muluzi adayankhula kuti Amalawi ndi one mistake imodzi imene mukhoza kupanga, koma 5 years mukhoza kukhala pa mavuto, chifukwa mtsogoleri amene lero lino akukunamizanuyo sanakhale unduna wene uliwonse mbomamo, sakudziwa pa zonse zimene akulonjeza zoti nyengo imasintha, sakudziwa. Lero lino Malawi sadakhulupirire. Lero lino mukapezeke kuti gesha mukagule 8000, mukapezeke nima mukagule 3000, mukapezeke mafuta wozolawa muzikagula 2000 chakuti sadakuuzeni, Mazunzo amene anali mu zaka zambuyo izo kuchokera ku Zambia ma 2000 kapena tinene kuti ma 1999, anthu nthawi imene ankagula gesha 800, ndiye kuti ku Malawi ili pa 20 kwacha gesha, ndi zimene zonso tsopano atembenuza, zafika mu nyengo ya Chakwera. Palibe dziko limene lafwifwiza kukhala ngati ndalama imene yoti sigwira ntchito ngati ku Malawi, palibe. Koma 5 years yokhayi, ndiye tiyelekeze dala pa 6 September tete tikampasa zovoti Chakwera yemweyo, ndiye kuti zotsatira zake dziko la Malawi ndalama idzathetsedwa, kuzakhala ngati ku Zimbabwe, kumayendera madola, ndalama zota expire kapena kutha ma date. Ndiye tiyeni Amalawi, pofuna kuti dziko lathu tisalike pa mavuto, tiye tikasankhe Atupele Muluzi, komanso tikasankhe chipani cha UDF chimene chimabweretsa mtendere, chimene chimabweretsa pakati pathu democracy, posasankhana mitundu, posamenyana. Lero lino ndi zinthu zomvetsa chisoni mukamaona ndale zathu, mukaziyang'ana za ku DPP ndi kuziyang'ana ndi ku MCP, palibe chimene chikusiyana kutundu wa Malawi, palibe chimene chikusiyana, chifukwa zophana kuzerana mundale ndi adachiyamba ndi a DPP. Ngakhale tikhoza kumazuzula kuti MCP kupanga zimenezi, tita kumasuzula, koma tikudziwa kuti mmambuyomo DPP inapanga zimenezi, chifukwa tikawerengesera anthu ena amene woti timatha kumakumbukira nkumaziona, ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti tingayankhule bwanji kuzera ku MCP zimene zikuchitika, chifukwa choti omwewo amene ankapanga ku DPP ndi amene adajowera powasatira mabwana awo atalowa chipani cha MCP, chifukwa chakagwirisira ntchito mchitidwe wake ngati umenewo. Mukuona? Ndiye tiyeni Amalawi, tikamakuwuzani kuti kuvotera DPP ndi chimodzimodzi mmene kupangira MCP, kuyibwerezanso MCP ndi chimodzimodzi mmene inkapangiranso DPP. Ndiye ndimayankhula pano kunena kuti DPP kubwera mboma idzachitanso against ngati kupangira MCP, chifukwa MCP yapanga kwambiri against imene inkachitira DPP. Ndiye tisachite dala njenkhunje ngati mwana wa mbuzi ukayamwa thonde, tisapange zimenezo. Mbechembeche mwa njovu nsamadusa kawiri. Ine ndikamayankhula zimenezi, anthu ena muzindimvetsetsa kuti solution yathu ya Malawi tisayiwononge dala kuyichosa mu democracy. Ndi chifukwa chake mungazaone anthu amene amanena kuti ife tiomenyera ufulu, muzitimvera ife, sazakuuzani zabwino zokuza za Atupele Muluzi, koma amafuna kumanyozesa, kumamuphwekesa, kumatani. Koma sono ulendo uno adziwe kunena kuti amene amamufinyafinya Atupele Muluzi kapena amene amafinyafinya chipani cha UDF lero lino zatembenuka kuzifinya wokha, chifukwa akayang'ana kumbuyo kwawo sikuli bwino, akayang'ana kumbuyo kwawo kuli zipere, akayang'ana kumbuyo kwawo kuli zilonda, akayang'ana kumbuyo kwawo kuli chiselekwete chimene choti mwina mwake kuchika kusogoloko sichioneka kuti chinthu chimene chicha mtundu wanji. Zimene zindetiyeni Amalawi. Tikhale tcheru pamene tikupita pa 16 September pokasankha atsogoleri amene ali ndi masomphenya, pokasankha atsogoleri amene ali ndi luntha, pokasankha atsogoleri amene alibe mabelo mthumba. Ndiye tikayang'anisisa mu mbiri yathu, situation ya dziko la Malawi, tikapeza kuti chipani cha UDF ndi chimene chimayendetsa bwino dziko, komanso ndi chimene sichibweretsa ndale za nkhondo, ndi chimene sichibweretsa kumema anyamata kapena kumatema kuti awa kaya ndi ndani, awa ndi ndani. Ndiye ngati ife tikufuna kuti Amalawi tipulumuke, tiyeni tikasankheni Atupele Muluzi komanso chipani cha UDF, komanso tiyang'ane maphungu, makhansala, kuti tiyeni tikabalasane kuti dziko libwerere mchimake. Si zabwino za ndale za masiku ano kumangomva bola kucha wina waphedwa, iyayi, gulu la zikwanje laphedwa. Komano pamene tikusudzula MCP, tiyenisoni tisudzule DPP imene idabweretsa chitidwe wonyasa ku dziko la Malawi. MCP, khalidwe lonyasa limene idachita, Amalawi adayiwala, koma lero lino timakumbukira pamene akuyenda tizikwanjepa. Tikaziyang'ana zikwanjezo zinayamba mulamuliro wa DPP. Ndiye ngati Amalawi tikufuna kusintha dziko, si zabwino kuvotera DPP kubwera mboma tikudziwa kuti zikwanje zimene zidajamba kupita ku DPP, zimene zidapita ku MCP, zingathenso kubweranso kupitanso kuti. Ndiye soka ndi iwe wa MCP ngati ukuona kuti Chakwera sanayendesa bwino nkumalingalira kuti ukavotere DPP, ndiye uyembekezere kuti usatheratu. Koma ngati sukuona bwino, yang'ana chipani cha democracy chimene chili cha UDF, chimene chingadzabwereseni pakati panu ku dziko la Malawi kuti dziko lathu likhale la mtendere. Ndiye tikuona zinthu zambiri zimene zikuchitika ku dziko la Malawi. Ku DPP kwasokonekera. Tikamanena kuti khola likuphwasuka pang'ono-pang'ono, timayambira pamenepa. Tizikuwuzani, ngakhale muzilubwalubwa m'mafulamumu, ngakhale muzilubwalubwa mozembazemba mu wireless, koma muziwe kuti khola la DPP likuphwasuka. Kuphwasuka kumeneku chifukwa chonena kuti ali ndi malingaliro omakumbukira chipongwe chimene adachita a DPP. Zimenezi ziwamvekere bwinobwino kuna kuti khola la DPP likuphwasuka, koma chifukwa choti ali ndi malingaliro zimene adachita a DPP, Malingaliro amenewo ndi amene akuwapasa Thomas. Moti ulendo uno mundifunse Amalawi, pa 16 September ngati kungabwererenso boma chipani cha DPP mmene chimabwerera mu nthawi zonse, ayi ndithu, tizaona zamaluza ngati Malawiyo ali wokumbukira. Ngakhale maphungu ulendo uno a DPP sakufikanso ngati mmene amalowera ngati azinzawo, chifukwa kwina aliyense wachita kudziwiratu kuti khola ili pamene likuphwasuka apa pachifukwa chidachita zinthu zoyipa ku mtundu wina apapa, ndithu nchachidziwikire kuti kuchitika soka angathe kupita ku zisankho opanda candidate. Kuchitika soka angathe kupita ku zisankho opanda candidate, chifukwa ngati azinzawo akuthamanga lero lino, ngati azinzawo akumemeza lero lino, ndiye ena kumangoyenda mbalimu, ena kumangoyenda mbalimu, akuti kusunga player pa ground kumachita kuti player ndi mtsogoleri. Ndiye tikamena kuti kumbuyo uku sikuli bwino, Amalawi zimenezo mukhulupirire. Kumbuyo uku sikuli bwino, Amalawi mukhulupirire. Panopa akuchita kukoza kuti mwina pakamwa ayike ngati, ayike ngati ginito, ngati mmene amapangira munthu kuti ngati mwina akukanika kuimba nyimbo yoonesa pa DVD kuti azingogwedeza milomo, koma ukuku speaker nkumalira. Ndi zimene akukonzekera kuti mwina azitha kumapanga zimenezo. Koma tidayankhulamo mmambuyo muno kuti ulendo uno Amalawi sakusankha mtsogoleri chifukwa komvera chisoni, sakusankha mtsogoleri chifukwa komuona kuti koma mtsogoleri amene akufunika woti akamva chinganga kulira athamange mwachangu changu apite kumeneko. Ndiye ndale za ulendo uno sizopangirana kuti iyayi, mukavotere akuti chifukwa choti akutiwo adapanga zinthu zakuti, chifukwa wakutiwo ngati adalakwisa kuchoka mboma, ine sindikukhulupirira kuti Malawi angathe kupanga zimenezi, chifukwa zimenezi ndinaziona mu 1994. Anthu adagwiritsa ntchito Kamuzu Banda pofuna kuti alimbane ndi Bakili Muluzi, koma anthu ataona kuti afuna kusintha nyowani wa chinyamata, adakasankha Bakili Muluzi ndi kulamula dziko 10 years, ndikudzatenganso malemu Bingu Mutharika nkumuyika ndi kukachitira chipongwe. Ngati mukuwaona a DPP kukakamira, chimene akuopa ndi bala limenelo. Bala limene adakhapa ku UDF ko ndi limene likuwaopsa kwambiri, una kuti kodi ife tikampasa munthu wina, kodi munthu winayo nkuwina nkuzapanga zimene adachita malemu Bingu, kodi ife tidzamva bwanji? Ngati mukuona kuti mavuto akukula kwambiri ku DPP, chifukwa chake akulimbisisa mtima kuna kuti kuli bwino chakulere m'manja mwawo, kuli bwino chafere m'manja mwawo, kuli bwino chathere m'manja mwawo. Amatha kukumbukira chipongwe chimene chidachita chipani cha DPP kuchipangira chipani cha UDF, ndi ayiwalire kunena kuti anthu a DPP wo ndi a UDF. Wonse amene amasapota DPP yo ndi anthu a UDF. Ndiye ngati anthu akuziona kuti kuli chidede lude kapena kuli chideru chimene tidakamba chija kuti kupita pansika munthu uziyamba kayi waonesesa kuti chinthu ndikagula pitisa pansika chikanthandiza bwanji. Pepani, ndayankhula motalikisa kwambiri audio imeneyi, komano kwa amene mukhoza kundimva kumene mwamveserako. Tulani pamene mwamvapo. Ndine Travumbwe pa mtengo wa mulambe, nambulanga ndomweja pa 26 2025 chakula kuchoka boma. Mukandifuna ndipo paja pa ground pamalawi kasakaniza ba ndapita ndasowa. Koma Malawi, samalisisani kasankhidwe ka mtsogoleri pa 16 September. Mukangophunyana naye chipani cha UDF, muziwe kuti mavutowa akhala kupitilira, kuphana kukhapanako kukhala kuzipitilira, chifukwa DPP ndi MCP ndi chimodzimodzi. Ngakhale mukamamva wina aliyense amene akhoza kuyankhula ku DPP, amene akhoza kuyankhula ku MCP, is the same. Zikuonesa kuti anthu amene wawo ni anthu amene akhoza kuyambisa nkhondo ku dziko la Malawi, chifukwa sidaone ndale zimene zimayendetsedwa ndi chiwanje mmene adatayirira ngati a DPP. Ndiye iwo pamene ankapanga zimenezo ankaona ngati azidzawo asayamwira. Ndiye amene adayamwirawa kumeneko ndiye ndikudya kwawo, chifukwa MCP nkhani za nkhanzazi ndiye ndikudya kwawo. Ndi a DPP ngati adaphunzira, ndiye kuti adaphunzitsa zoona anzawo, ndiye sapano zakafika pa heavy. Ndiye tiyena Malawi tisamalisire kwambiri pamene tikusankha atsogoleri, koma osayiwala kukamuyang'ana Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF ngati mukufuna kusintha ku dziko la Malawi kuti libwere mwamtendere. Zikomo, zikomo. Mukandifuna ndipo mpaja pa ground pamalawi kasakaniza bayi ndapita, ndibweranso kanthawi kena. Mukandifuna ndipo mpaja chili katipwiti. Aju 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 ambere kuti nagombere.